Tere päevast kõigile! Väga tore on teid siin näha. Ilusal kevadpäeval on meid kogunenud siia hulgim. Ja täna me oleme siis siin Võrgustik võrgutab järgmisel seminaril. Ja räägime siis muutunud õpikäsitusest. Tere ka kõigile meie eetrijälgijatele. Loodame, et neid koguneb päevaga palju-palju. Ja kõigepealt siis tahaksime teada, et kui me siin kõik oleme pedagoogika ja hariduse ja erinevate valdkondadega seotud, et kuidas teie olete seni seda õpikäsitust rakendanud? Ja teeme seda ka siis natuke teistmoodi, et lähme kohe teema juurde ja hiljem räägime natuke päevast ka veel. Kui te nüüd võtate kõik oma nutikad seadmed, lähete leheküljele www.menti.com, siis sisestate sinna selle koodi 309103. Kindlasti ka kõik veebijälgijad võivad seda teha, väga huvitav oleks näha. Olete jõudnud selleni? Ja seal avaneb teile siis, kui te selle koodi sisestate, ühed lahtrikesed, kus te saate siis vastata küsimusele, et mida teie enda töös olete teinud teistmoodi nüüd, lähtudes siis muutunud õpikäsitusest. Vaatame, kas meil hakkab juba midagi tulema ka. Märksõnadega siis võiksid need olla, et mis te olete muutnud või mida teete teistmoodi või mis on uus ja huvitav. Kuidas on igapäeva elu näiteks muutunud? Mida lapsed võib-olla teevad teistmoodi? Mida töötajad teevad teistmoodi? Sisestage paar märksõna ja siis, kui seal vajutate, et saada või send. Menti.com lehel lähete, siis tuleb sisestada see number. 309103. Kas kellelgi õnnestub? Oota ka siin. Nii. Õppimapp kõige populaarsem seni. Nii. Sisestage aga julgelt neid märksõnusi ja saate nüüd järjest ideid juurde ka veel. Tundub päris põnev juba. Võt kõigest sellest ja natuke rohkemast kindlasti veel me täna räägimegi. Ja see asi siin on lahti siis kuni lõuna lõpuni. Nii et kui teil tuleb veel mõni mõte, siis palun aga. Kiirelt räägin ka veel päevakava, et ma loodan, et te kõik saite endale sellise kauni kava. Et meil on siis päev kolmes osas. Kuulame erinevaid esineid ja kell 12 on lõuna, kindlasti väga tähtis asi. Ja pool kolm on siis kohvipaus. Ja siin suures hoos sellest õpikäsitusest unustasin ennast tutvustada, et mina olen Mariann Vares. Igapäevaselt olen Tallinna Tuule lasteaias ja koolis olen käinud Pärnus ja siis Tartu ülikoolis. Ja ka üritan siis võimalikult palju uut õpikäsitust siis rakendada. Aga nüüd astub meie ette meie esimene, kelleks on siis Mati Heidmets. Ja tema räägib siis, mis asi see õpikäsitus üldse on ning miks see siis muutub. Nii, palun lavale. Tere hommikust. Ja mina olen see soojendusbänd, kes siis peab
kuidagi sisse juhatama ja vastama küsimusele, et kui õpikäsitus muutub, et mis asi muutub ja miks ta muutub. Ma ei hakkaks väga suurt teooriat pakkuma teemal õpikäsitus. Ja me võiks kokku leppida, et see, mida Eestis on hakatud peale Eesti elukestva õppestrateegia vastuvõtmist 3 aastat, 4 aastat tagasi õpikäsituseks nimetama, et see on tegelikult see viis, kuidas suvalises õppeasutuses õppimine ja õpetamine toimub. Nii, tegevuste mõttes, mida õpetaja teeb, mida teeb õppur, kui ka suhete mõttes, kui ka meetodite mõttes, suures plaanis see koolielu muster. Ja selle õpikäsitusega seotult on mõned sellised suured tähtsad küsimused püsti. Et kui see muster, see viis, kuidas õppimine ja õpetamine käib, muutub, siis esimene küsimus, et miks ta peaks muutuma? Eriti on see küsimus ju asjakohane Eesti oludes, kus me oleme maailma parim pisariik, kõige targemad lapsed, kõige paremad õpetajad. Et miks seda mudelit, õpetamise ja õppimise mudelit, mis on siin ju aastakümneid lihvitud, miks seda üldse muutma peaks? Nüüd teine tõsine küsimus on, et kui miski asi muutub, siis kuidas see muutunud asi välja näeb. Kolmas, et mida me sellest muutustelt, mida me nendelt muutustelt ootame. Ja lõpus, ja neid samu küsimusi ma kaatsen siin natukene lahti rääkida. Kolmas küsimus või neljas küsimus, et mida siis ülikool või ülikoolid pakuvad, kuna neile on selle sama strateegiaga pandud siis ka ülesanne, et nad peaksid toetama Eestis toimuvat õpikäsituse muutumist. Miks küsimus? Tegelikult ükski asi ei muutu iseenesest, ei juhtu ka selle õpikäsitusega, ehk selle koolielu mustriga, nii et ühel hommikul tulevad õpetajad kooli otsustavad, et me hakkame asju teistmoodi tegema. See surve tuleb tavaliselt välja poolt. Ja seda survet, mitte ainult Eestis, vaid maailmas laialt, on viimased 10-20 aastat juba hästi tunda. Kõigepealt surve töömaailma poolt. Eelmisel aastal maailma majandusfoorum viis läbi ühe uuringu 370 sellise globaalse firma korporatsiooni tippjuhi hulgas ja nende käest küsiti, et millised on need oskused, mida teie lähitulevikus oma töötajatelt kõige rohkem tahaksite, kõige rohkem ootaksite. Ja see jutt, mis sealt tuli, oli natuke teissugune kui jutt, mida need samad inimesed rääkisid 20 aastat tagasi. Siis räägiti hästi palju siin majas kultiveeritavatest IT-oskustest. Siis räägiti hästi palju tehnoloogia tundmisest. Eelmisel aastal, ja seda raportit võib igaüks vaadata, oli number 1 oskuste pukett. See, mis rääkis sellest viisist, kuidas neid eriala või tehnoloogilisi teadmisi kasutada. Nad ütlesid, et meil on vaja inimesi, kes kõva häälega suudaksid oma seisukohti selgeks teha, kes suudaksid teisi eest vedada, motiveerida, kes suudaksid olla liidrid, kes suudaksid selles kirjus maailmas läbi lüüa. Et seda tüüpi oskusi nad ootavad ja siis vaatavad koolipooled, kus need oskused tulevad. Ja kooli inimesed, ütlevad, et meil ei ole selle kohta õppeainet. Ja seda tüüpi survet erinevatest kanalitest tulevad, töömaailmast tulevad survet järjest tugevamalt tunda. Nüüd surve tuleb ka koolist endast.
mitte ainult Eestis ei ole mureks see, et ühelt poolt meie lapsed on hirmus targad, aga kui küsida nende käest, kuidas seal koolis teil on või kuidas te ennast tunnete seal koolis, siis ei ole see pilt mitte kõige parem. Ja kui te vaatate mitte seda viimast, vaid üleeelmist või 2013. aasta pisat, siis 2012 vist oli, siis seal raportis on nagu väga kenasti kaks niisugust järjestust kõrvuti. Üks on see, kuidas on teadmistega ja seal on maailma tipus, teadagi mis riigid. Ja siis seal kõrval on nii-öelda enesetunne koolis, kui palju seda kooli rõõm on. Ja seal on see pilt enam vähem ümber pööratud. Et Eesti on selles teises nimekirjas ja selle viimase PISA kohta peaks nüüd märtsis tulema. See, loodetavasti on see olukord muutunud, aga Eesti on selles teises nimekirjas seal lõpuotsas. Ja uudis on see, et soomlased on ka lõpus. Ja teadmiste osas oleme mõlemad seal nagu eelmise nimekirja eesotsas. Ehk see viis, kuidas õppimine käib, motivatsioon, et see oleks huvitav, et tahaks kooli minna. Kõik see on suur teema, mitte ainult siin meie juures, vaid tegelikult kogu arenenud maailmas. Ehk vastus küsimusele, miks surve väljaspoolt ja surve ka seespoolt. Nüüd, mida see uuenemine tegelikult tähendab? Või mida see muutus tähendab? Me siin tegime Tallinna Ülikooli Haridus- ja Innovatsioonikeskuses eelmise aasta lõpul ühe sellise rahvusvahelise kogemuse kammimise. Et mida siis kõik need inimesed, kes erinevate sõnade või erinevate terminitega räägivad sellest koolielu praktika või koolielu mustri muutumisest, mida nad sellel mõtlevad? Et kui midagi muutub, siis peab olema ju nii, et kuskilt on tulek ja kuhugi on minek. Ja me jõudsime sellise kolme dimensioonini või kolme muutumissuunani, ehk kõigepealt see muutus on seda tüüpi, et ta lõhub ära sellised või üritab lõhkuda traditsioonilise kooli hierarhia, kus tipus on koolijuht, kes on kõige targem ja siis tulevad õpetajad ja siis tulevad need õpilased, eks ole. Seda võimu üritatakse üle ümber jagada viisil, kus siis tegelikult nii õpetaja mänguruum ja otsustusruum läheb suuremaks ja ka õpilastele proovitakse juba päris algusest peale pakkuda sellist võimalust ise otsustada ja selle otsustamise eest ka vastutada ja seda tunnet, et see, kuidas õppimine käib, see sõltub natuke ka minust, mitte see ei ole ainult väliselt paika pandud. Teine niisugune selge muutuste rada on liikumine sellisest individuaalsest tegevusmudelist. Mina olen õpetaja, tean, kuidas õppimine käib ja ära tule mind siia segama. Ja minu, kui ma olen klassi, siis panen ukse lukku ja ei ole sinu asi, mis ma seal klassis teen. Et see, ja ka õpilaste puhul, et mina ise õpin oma asja ja ütlen pärast ülesse. See mudel on nihkumas sellise koostöise tegutsemise nii õppimise kui õpetamise mõttes mudeli suunas, kus siis õppimine või õpetamine õpilaste õpetajate puhul käib kambati, tiimiti. See hakkab peale sellest, et üks õpetaja teab, mis teine teeb. Me tegime siin eelmisel aastal ühe kooli uurimuse, kus selgus, et Eesti õpetajad täna eristavad vastused küsimusele, kas sa oled külastanud mõne teise õpetaja tundi ja kas sinu tundi on mõni teine õpetaja külastanud. Ja Eesti koolid täna jagunevad hästi selgelt kahte lehte. Ühes otsas on need koolid, kus ükski õpetaja, mitte kunagi, ei ole mitte ühegi teise õpetaja tunnis käinud. Ja need kool on palju.
Ja teises otsas on need koolid, kus see on selline tavapärane rutiin. Ja see sama, see teissugune õpikäsitus või see liikumissuund, no on selles suunas, et mitte ainult, et ei jagata infot, aga tehakse palju asju koos. Ja no tundub, et see on plussmärgiga arengusuund. Täpselt samuti õppimise puhul. Kui selline tavapärane õppimise mudel on olnud see, et igaüks omaette toimetab, siis see niisugune, siin jooksis ka projektõppe, rühmaõppe, kõik need õppimise vormid, kus siis õppurid oma vahel ka vahetavad ideid ja räägivad, kuidas mina aru sain, kuidas sina aru said, et see on niisugune plussmärgiga liikumise suund. Ja kolmas selline kriitilise vaate kultiveerimine, ehk liikumine selles suunas, et õppimine peab olema mõtestatud. Inimene peab aru saama, miks ta seda teeb. Selle skaala teine ots on see lihtsalt ära pähe õppimine kunagi hästi. Et see mõtestatud arusaam, et miks mul seda vaja on või mis selle mõte on või kus seda kasutada saaks, see on jälle niisugune selgelt välja tulev arengusuund. Nii, nüüd, kuidas see on teooria ja see on meil üles pandud ka, mul ei ole küll seda aadressi, aga selle ma mind saate, kes tahab seda, väike raport selle kohta tehtud, et kuidas need liikumised käivad ja toodud siis ka maailmast erinevaid näiteid, kuidas nad siis praktikas välja näevad. Nüüd, kuidas see koolielu praktikas välja näeb, need liikumissuunad? Ta näeb välja nii, et selliseid võtteid ja viise, kuidas liikuda suurema võimujagamise või suurema autonoomia suunas, koostöisuse suunas ja mõtestatuse suunas on tegelikult hästi palju. Siin on mõned sellised loosungid, mis on korjatud selliste uut õpikäsitust või teissugust õpikäsitust rakendavate õpetajate suust. Ja ma räägiks siia juurde lihtsalt ühe näite, mis mul endal on veel soe peas 3 nädala tagusest külaskäigust ühte Londoni kooli. See on London School 21, kool 21, ma ei tea, võib-olla on juba, seal on eestlasi ka varem käinud, et on siit seeskonnast ka keegi käinud vaatamas. See on üks selline Euroopa kool, kus siis nagu väga palju tahavad tulla vaatama, kuidas see teistmoodi õpetamine siis käib. Ja nad on muidugi kavalpead, nad on juba mõnda aega tagasi kehtestanud korra, et igaüks, kes koolist uksest sisse tuleb, maksab 200 naela, et muidu ei näita. Ja isegi ei piisa sellest, et lähed uksest sisse ja maksad 200 naela, et siis sulle üksinda ka ei näita, sa pead rühmaga tulema ja igaüks maksab 200 naela. Ja siis tehakse küll sulle päeva jooksul selline niisugune sissevaade nii selle kooli filosoofiasse kui ka selle kooli praktikasse. Ja kuna me käisime ühe seltskonnaga mõned nädalad tagasi vaatamas, siis niisugune pilt, kuidas see välja nägi. Et see nägi välja, kõrvalt vaadates, aga see ühe päevaga ei saa ju väga sinna sügavale hinge sisse vaadata, aga kõrvalt vaadates ta näeb välja nii, et kui enamik Eesti koolides õppimine toimub istudes, tooli peal istudes, nii kui teie siin istute, siis seal mina ei näinud ühtegi istuvat koolilast, tooli peal istuvat koolilast. Oli kaks võimalust, kas istuti põrandal või seisti püsti. Ja käisime vaatamas keeletundi, kus siis oli põrandal mingi ring lapsi ja siis õpetaja seal mingisuguseid asju õpetas neile ja nad seal siis oma vahel sädistasid ja keegi midagi ütles ja naabertoas õpetati matemaatikat, mis nägi välja nii, et lapsed olid pundis, seisid püsti, õpetaja andis siis mingisugust ülesannet, saad oma vahel seal midagi arutasid. Üks seltskond, me teame, siis see seltskond tuli kaambaga sinna
ette ja siis seletas, et kuidas nemad seda asja lahendasid. Teine seltskond tuli ütles, et ei, et meil on hoopis teistmoodi, et tegelikult see, nad ei saa aru, et me teame paremini. Siis tulid nemad ja seletasid ära. Kolmandas ruumis tehti mingisugust muusikali, neljas klass valmistas mingit muusikali ette, et osad siis mingisugused neid riideid sättisid ja mõned harjutasid laulu ja siis oli mingi bioloogia klass, kus päris pisikesed ajasid siis käega akvaariumist kalu taga niimoodi ja proovisid neid sealt kuidagi kätte saada. Ja mingi niisugune pilt väljast vaadates. Ja siis, kui pärast nad proovisid seda seletada, et miks nad nii teevad ja mis see nende filosoofia on, siis no, eks need samad teemad olid seal ka üleval, mis siin kirjas on. Aga mis võib-olla natuke eristas neid või eristab sellisest tavapärasest Eesti arusaamast on see, et nad ütlesid, et neil kõik õpetajad on kooljuhid. Või kõik õpetajad juhivad mingisugust tükki elust. Mõni on seal liider, ma ei tea, muusika valdkonnas, mõni on seal IT kõige tähtsam tegija ja kolmas on mingisugune kooli aia pidamise, kuigi seda ajata ma ei näinud, et seal üldse oli. Aga. Et igal õpetajal on mingisugune eestvedav roll ülejäänud seltskonna jaoks. Muidugi, mis meid huvitas, et kas neile mingi tarkus sellise pealt või kõrvalt vaadates suhtes niisuguse vaba melu raames toimuva õppimise käigus ka külge jääb. Et see on tore, seal rõõmsad kõik. Ja mis veel torkas silma, et 80% olid mustanaalised. Et kas tarkused ka külge jäävad? Ja ütlesid, jäävad küll. Et üldse see kool tekkis... No, jällegi välise surve tõttu, kuna oli kool hästi kehva ja taheti kinni panna. Ja siis tuli mingi kamp, kes ütles, et me teeme teist moodi ja proovime. Ja siis neile anti mingi aeg, et proovige. Ja siis neil on seal Inglismaal veel hullem hindamis- või testimise süsteem kui siin Eestis. Iga aasta lõpul tehakse mingis totaalseid teste ja nad on õudselt vihased selle peale, et ei taha neid teha, aga nende testide järgi nende teadmiste tase tõusis päris kiiresti. Nii et selline näide, mis, jah, seal oli veel teisi kooli, keda me vaatasime, aga ütleme see kokkuvõtte või see suurpilt ütles midagi sellist, et tegelikult sellist niisugust ühte õiget uue õppikäsituse või muutunud õppikäsituse mudelid tegelikult ei olegi olemas. Iga kool kuidagi oma eripärast, oma arusaamadest lähtuvalt paneb selle oma mudeli kokku. Näiteks selle sama 21. kooli fookus oli rääkimine. Et nad ütlesid, et kõik asjad on tähtsad, aga kõige tähtsam meie kooli jaoks on see, et õpilased juba hästi maast madalast õpiksid ennast väljendama, julgeksid rääkida ja neil oli seal hästi läbitöötatud siis süsteem, kuidas see enese väljendamise õpetus siis, õppimine siis käis nii igas ainetunnis, kui ka neil olid eraldi sellised nii-öelda rääkimissessioonid, kus siis õpilased valmistasid ette, tulid teist ette, rääksid midagi ära, siis kommenteeriti, kritiseeriti ja ma arvan, et seal natukene oli seotud ka selle kontingentiga, keda nad õppisid, sest et nende endi väitel nende kooli õpilaskond kodus räägib 26 erinevat emakeelt. Et selleks, et saada siis nagu ingliskeeles ennast nagu väljendama, see oli pandud nagu kooli fookusesse. Nii, mida selliselt muutuselt või teisenemiselt oodatakse? Subjektiivne jaolu, kindlasti väga oluline ja Eesti koolis, mitte ainult see PISA pilt näitab, et see on murekoht, siin on terve hulk selliseid infoallikad, mis siis ütlevad tegelikult, et väga sageli just sellistest kõige
edukamates eliitkoolides on see niisugune stressitase läbipõlemine, antidepressantide kasutamine, leviteema. Paljud usuvad, et see teistmoodi õpetamine, kus siis tegelikult kool ei ole eluks ettevalmistamise vabrik, vaid ta on lihtsalt osa elust. Et kool modelleerib seda, kuidas elus asjad käivad, et see tegelikult on ka parem eluks hakkama saamiseks. Koostöö vajadus tegelikult koolivälises maailmas on ju tänases maailmas hästi tuntud ja teada asi, ja kui seda jällegi koolis nagu ei kultiveerita, siis peale kooli öelda noorele inimesel, et hakka nüüd iseseisvalt mõtlema, tee hästi koostööd ja nii edasi. See vajab ettevalmistamist. Ja loomulikult kogu see töömaailm, sest et nagu öeldud, töömaailma suured ootused on tegelikult nihkunud spetsialisti ettevalmistamiselt. Või ütleme, et see töömaailma ootus tegelikult ütleb seda, et spetsialistist, hea spetsialist olemisest ei piisa. Et siin on juurde, on vaja sellised isiksuslikke võimekusi, selle tarkusega, mida sa spetsialisti tarkusena oled omandanud, et selle abil ka elus läbi lüüa ja elus toime tulla. Nüüd, et see jutt ei oleks liiga nagu selline, või et ei tekiks mulje, et ta on mingi hullude kamp, kes tahavad kodagi äid asju nagu ära rikkuda. Eks seda tavalist traditsioonilist kooli sisse. Mul on siin üks näide selle kohta, et tegelikult ka see seltskond, kes on meile tuttavad PISA läbiviijatena ja ettevalmistajatena. See on siis OECD haridusprogramm. Mõtleb tegelikult sellele, et edaspidistes PISA-des hakata mõõtma mitte ainult teatud teadmisvaldkonnas oskusi. Praegu on see lugemine matemaatika loodusteaduse. Aga tuua siia kõrvale siis ka seda, kõiki neid teisi oskusi, mida see muutunud õpikäsitus unistab siis õpetada või kultiveerida. Ja siin on lihtsalt nende pilt sellest, kuidas või mida peaks siis tulevased. See on pilt sellest, millist tarkust peaks tuleviku kool pakkuma, ja see on, mida nad kavatsevad 2018 PISA uuringus mõõtma hakata. Et peale selliste oskuste ja teadmiste, mis on praeguses PISAs sees, ka väärtusi ja hoiakuid, mis on omaette ju keeruline teema, kuidas neid mõõta viisil, et nad oleksid ka rahvusvaheliselt võrreldavad, sest et kui matemaatika ülesannete lahendamist on suhteliselt lihtne võrrelda, kuidas teevad, ma ei tea, Hongkongi lapsed ja Islandi lapsed, siis kogu selle väärtusmaailma mõõtmine on oluliselt keerulisem, aga see annab meile lihtsalt sõnumit, et tegelikult selliseid suure pildi mõtlejaid ja aru saama, et tegelikult see kooliharidus ei ole ainult head eriala teadmised, et see on suurem ja laiem tükk. Ja et seda suuremat ja laiemat tükki tuleb kuidagi ka kätte saada või proovida mõõta, et see on jõudnud päris selliste globaalsete tegijate pähe, sest et tõenäoliselt OECD on tänases maailmas haridusvaldkonnas üks kõige, mõned nimetavad teda maailma haridusministeeriumiks, üks kõige selline mõjukam ja suurem tegija
mitte ainult mõõt ja PISA mõttes, vaid ka nende OECD haridusprogrammide mõttes. Nii, nüüd, kui keegi mäletab seda elukestva õppestrateegiat, siis seal on öeldud ka selline asi, et kahes ülikoolis, Tartu ülikoolis ja Tallinna ülikoolis, tuleb moodustada kompetentsikeskused, mis seda õpikäsituse muutust Eestis peaksid toestama. Ma oskan öelda Tallinna ülikooli kompetentsikeskuse kohta, mis läks hakati ette valmistama või see projekt algas eelmisel aastal, et tegelikult me pakume tänase päeva seisuga huvitatud koolidele, neile koolidele, kes tahaksid hakata katsetama, proovima, liikuma kõigepealt diagnostikat, ehk pildistamist selle kohta, kus ma täna olen, selle sama õppekäsituse skaalal. Teiseks siis on ette valmistatud terve hulk selliseid puust ja punaseks koolitusi, et kuidas see asi praktikas välja näeb. Et kui keegi tahab hakata, projektõpet või õpetajate koostööd mingisuguses valdkonnas arendama, mis siis teha tuleks, kuidas see toimub. Ja kolmandaks on alustatud seeria selliste kooliuuendus või kooliarendusprojektidega, kus siis ülikool ja kool koos proovivad seda igapäeva õpetamise õppimise praktikat nihutada ja ütleme, see senine praktika, mis on küll suhteliselt nüüd lühiaegne, ütleb, et Eesti pilt on suhteliselt kirju. Et meil on head traditsiooni hoidvad koolid ja meil on seltskond koole, kes nagu otsivad, proovivad, tahavad katsetada. Ja tänase päeva seisuga ei ole mingit põhjust öelda, et ühed on head koolid ja see on halvad koolid või. Võid ka olla tubli traditsiooniline kool ja ei ole kellegi asja öelda, et sa midagi valesti teed. Samas ei saa mööda vaadata sellest, et see õpikäsituse muutumine ei ole nagu Eesti välja mõeldis, vaid see on tegelikult osa sellisest suurest laiemast hoovusest. Ja need Eesti koolid, kes tahavad siin katsetada, proovida oma fookust näiteks välja arendada, see tegevus on kindlasti teretulnud ja ülikoolidel on pandud kohustus seda toetada. Nüüd päris lõpuks ma lihtsalt näitan paari pilti selle kohta, et kuidas me oleme enda jaoks mõtestanud seda õpikäsituse muutumist. Ehk see on selline pilt, mis ütleb, et on meil välised survestajad, siis see keskmine osa räägib sellest, et tegelikult õpikäsitus on selle muutuse üks pisikene tükk. Kui me vaatame seda sama Londoni 21. kooli, siis seal ei muutunud mitte ainult see praktika, kuidas õppimine ja õpetamine toimub, vaid seal muutus kogu see kooli, võiks öelda koolikultuur, see, kuidas kooli juhitakse, millised suhted on õpetajate oma vahel. Mis rollis on kooli juht üldse? On ta siis mingi niisugune parteikomitee sekretär või on ta mingi niisugune partner teistele? Muutub ka see, mis rollis on lapsevanema. See mäng, kui ta muutub, siis ta muutub nüüd tervikuna. Suhteliselt lootused on see õpikäsituse muutus viisil, kus üks õpetaja otsustab, et ma teen asju teistmoodi. See tavaliselt kukub läbi. Ja seal paremal pool on siis see, mida sellest õpikäsituse muutusest oodatakse. Tänase päeva seisuga tuleb küll öelda, et need on suures osas ootused ja unistused, sest et sellist tõenduspõhist, tõsist, teaduslikku aru saama, et mis siis tegelikult sellise paradigma nihkega muutub nii teadmiste õpiväljundite kui ka enesetunde sotsiaalset oskuste, mis iganes mõttes. See on alles ka sündimas. Ja see oligi minu sissejaatus teile. Aitäh!
suured tänud siis ka meie poolt ja meil on tulnud siin meie headelt veebivaatajatelt ka üks küsimus. Ja. Et teie kui nüüd siin see ülikooli esindaja, et kuidas nüüd on siis muutunud õpetaja koolituses õpetajate ettevalmistus siis lähtuvalt sellest kõigest, et kas kasutate ka erinevaid aktiivõppemeetodeid või kuidas see elu käib nüüd? See käib täpselt samuti nii nagu koolis, et on üks seltskond, kes arvab, et tuleb teha teistmoodi ja enamik ütleb, et 50 aastat oleme ühtemoodi õpetanud ja mine oma jutuga tead kuhu. Nii et loomulikult ülikoolid üritavad ka seda mõtteviisi sisse viia, aga öelda, et see nüüd on lihtne ja juba kõik nii toimubki, et see oleks natuke ajast etteruttav. Aga suured tänud teile. Palun. Meil on siin ka väike. Kas saalist on äkki tulnud mõni küsimuse mõte nüüd antud esinejale ja teemast? Või sai kõik selgeks? Kõik sai selgeks. Kõik sai selgeks, väga tore. Aga suured tänud ja suur aplaus ka kindlasti. Ja.